Jæja Þórdís, þetta var kannski svona iðna sigur heim í velli. Hver er þín upplifun eftir leik? Ekki fallegasti sigurinn en skemmtilegur og gott að vinna þegar við erum búin að missa manna af velli. Við náum að halda þetta út, við gerum það sem við þurfum að gera til að klára hana leik og mér fannst bara að gera það vel. Einmitt, og talandi um að vera að missa manna af velli, var þetta rautt spjald? Hvað sást þú? Ég sá þetta ekki nógu vel en ég bara verð að fá að meta það seinna sko. Ég á eftir að sjá þetta aftur. Einmitt, og nú er hérna nýjasti leikmaðurinn, Rollins. Hún er ansið sterk í loftinu, sýndi það í dag. Já, hún á eftir að nýtast okkur vel hana inn í tegnum, hún er góð í loftinu, hún er líka góð að fá henni í lappir og við getum nýtt hana mjög vel. Einmitt. Og alltaf flottið vörnin að halda þetta út, þrátt fyrir að missa hana hérna út af. Þannig að Jelena náttúrulega stóð pliktina þar. Já, það var bara býta aðeins. Hvað sagðir aftur? Nei, ég var að segja að flott hjá okkur að halda þetta út. Já. Þið mistu út og náttúrulega Jelena stóð fyrir sínu. Mér fannst hún taka Lindu ítrekkað í einvígi á móti henni sem er hægara sagt en gert. Við bara stoppuðum þær ógeðslega vel og mér fannst bara allir stíga upp. Við verðum manni færri og við þurftum að gera það. Við stígum upp, við lokum á þær varnarlega, vörnin stóð fáránlega vel, Álfa að droppa niður og hún hefur ekkert spilað oftan í hafsendnum og hún gerði það bara drullu vel og það er bara allir hrós skilið fyrir þessar mínútur sem voru manni færri. Einmitt. Og mér fannst svona uppleikið svolítið vera, háir boltar einmitt, inn á Rollins sérstaklega. Já. Við vorum við fullt af fyrirgjöfum, var það svona sem var lagt upp með fyrir leik? Við ætluðum að reyna að finna millisvæðin vel og skipta milli kantana eins og við gerum vel í báðum mörkunum. Þá gerum við það, við færum boltann frá hægri til vinstri og vinstri til hægri og út úr því fáum við fyrirgjöfunar sem að gekk vel. Við mistum það svolítið niður í seinni hálfleik og svo náttúrulega þurftum við bara að fara í lönguboltana þegar við erum orðnar færri. Þá erum við ekkert að fara að spila einhvern sambandfótbolta og við gerum það bara eins og við ætlum að gera. Einmitt. Sko nú hefur þú fengið talsvert hrós fyrir þína frammistöðu, veit ekki hvað þú áttið á því, en í bestu mörkunum þá varst þú valinn besti leikmaður fyrri umferðinnar. Varstu meðvituð um það? Ég var búin að segja það mjög ég vissi á því. Já, sko nú var ég svona aðeins að skoða þína tölfræði fyrir leik og spilaðir með yngri landsliðum Íslands. Hefur aldrei fengið kalli frá A-landsliðinu? Nei, aldrei sko. Það er bara einhverjar svona æfingahópar eitthvað á veturnar sem var þarna einhvern tíma fyrir einhverjum árum. Svona mætti kalla B-landsliðsæfingar eða eitthvað svoleiðis. En nei, aldrei fengið kalli í liðið og ég er bara að gera mitt og pæla ekkert í hinnu sko. Mitt svo bara kemur eða það kemur? Það gerist hjá öllum, bara ef það kemur, annars held ég bara áfram mér. Einmitt. En ef þú heldur tímabilið svona áfram, ertu með stefnuna sett út í atvinnumennsku? Er það svona á dagskrá hjá þér? Ég gerði 2 ára samning við Þrótt og eins og staðan er núna þá er ég bara að horfa á það. Við erum að gera mjög góða hluti og þetta er skemmtilegt og það er ekkert sem að lætur mig eitthvað vilja hlaupa í burtu á næstunni sko. Einmitt. Herru, bara til hamingju með sigurinn og takk kærlega fyrir viðtalið. Takk.